Thaum uas Tsua quaj quaj rau peb lub tsho, tom qab ntawd Tsua thiaj tau nqa Phaj Ej lub tsho no mus tsev lawm. Ib pliag ntawd ua rau los nag loj kawg li, nyob li thaum no Phaj Ej muaj txuj ces pw tib pob tim nag xwb. Thaum Phaj Ej sawv los ua rau Phaj Ej no xav tsis tag kiag hais tias muaj dab tsi tshwm sim tiag rau Phaj Ej. Phaj Ej xav txog nag hmo thaum uas nws muaj txuj nws siv nws cov txuj nws npau suav los yog tiag. Phaj Ej thiaj tau muab nws sab tes yoj yuav ntaus txuj li nag hmo nws ntaus ntawd ntag, tab sis kuj tsis pom dab tsi tshwm sim txawv txav kiag. Thaum no Phaj Ej tus niam hlob thiab tus txiv hlob ob niag thiaj li tso tsheb tuaj nrhiav Phaj Ej. Phaj Ej thiaj li tau los ib leeg ntshov ntshov, Phaj Ej thiaj li tau los hla kev ua rau ob niag xav tias yog leej twg, Phaj Ej thiaj li tau vau rau hauv kev. Phaj Ej tus niam hlob thiab txiv hlob niag thiaj li nres tsheb nqis mus saib ua cas tus vau ntawm kev ntawm no ces txawm yog Phaj Ej ntag. Ob niag thiaj li tau muab Phaj Ej thauj los. Nyob li ntawd Phaj Ej tus niam hlob ces puag rawv Phaj Ej xwb, vim tias Phaj Ej tus niam hlob thiab tus txiv hlob no yeej hlub Phaj Ej heev li. Nyob li thaum no tus thawj coj ntawm pab pawg niag phem thiaj li los noog nws cov tub txib tias lawv mus txeeb puas tau lub xov tooj ntawm Tsua los. Lawv thiaj hais rau lawv tus thawj coj no tias txeeb tsis tau, vim hais tias Tsua tus khub los pab Tsua lawm. Tsua tus khub ntawm no mas yog ib tug neeg uas tshaj lij thiab muaj txuj ci siab heev li. Nws muaj peev xwm ua tau nplaim taws tawm ntawm sab tes los tawm tsam nrog lawv, ua rau lawv ces yeej muab tsis tau li. Lawv ces yeej tawm tsam tsis tau Tsua tus khub ntawm no kiag. No ua rau lawv tus yawg loj chim heev, yog li lawv tus yawg loj thiaj tau muab lawv ntaus. Thaum no tus thawj coj neeg phem no thiaj hais rau nws cov tub txib hais tias yog lawv coj tsis tau lub xov tooj ntawd los ces kom lawv npaj siab tuag tau. Phaj Ej tus niam hlob thiab tus txiv hlob thiaj sib tham hais tias Phaj Ej ua li no puas yog vim nws noj mov nplaum. Tab sis Phaj Ej tus txiv hlob kuj teb rau nws tus niam hlob ntawd hais tias kuj tsis paub tias Phaj Ej ua li no yog vim dab tsi. Phaj Ej tus txiv hlob thiaj tau thov kom Phaj Ej niam thiab Phaj Ej txiv los pab pov hwm Phaj Ej, kom Phaj Ej tsis txhob ua li cas. Daim rog nyob ntawm Phaj Ej lub taub hau ntawm no ces nws txawm yog Phaj Ej niam thiab Phaj Ej txiv uas tau tso Phaj Ej tseg thaum Phaj Ej me me ntag. Phaj Ej ces pw tib tug tsis hnov dab tsi kiag li lawm. Ho nyob rau thaum no Nas Ej thiaj tau muab daim rog Nas Ej thaij tau Phaj Ej, tab sis pom Phaj Ej lub nrab qaum. Txawm tias Nas Ej yuav muab rub los ze pes tsawg los yeej saib tsis pom Phaj Ej lub ntsej muag kiag li. Yog li Nas Ej thiaj tsis muaj peev xwm paub hais tias tus neeg uas pab nws ntawm no es yog leej twg, ua rau Nas Ej kuj mob hlwb kawg. Ho thaum no kuj ua rau Phaj Ej tsim los lawm, ua rau Phaj Ej xav nyuaj kawg hais tias nag hmo es muaj dab tsi tshwm sim tiag rau nws. Sij hawm no Phaj Ej tus niam hlob thiab tus txiv hlob thiab Phaj Ej lawv thiaj tau los noj mov ua ke. Phaj Ej thiaj li tau nug nws tus txiv hlob tias nag hmo es muaj dab tsi tshwm sim rau Phaj Ej. Los tus txiv hlob teb tias nws tsis paub thiab. Tus niam hlob thiab tus txiv hlob niag mus nrhiav Phaj Ej ces pom Phaj Ej pw tib pob tom kev xwb. Thaum lawv noj mov no ces Phaj Ej tus niam hlob yeej tsis pub Phaj Ej pom cov mov nplaum kiag li, nws tus niam hlob ces nyiag noj xwb. Hnub no Tsua tuaj hauj lwm, Tsua rov qab pom Phaj Ej ua rau Tsua zoo siab kawg nkaus. Tsua thiaj tau nug rau Phaj Ej tias nag hmo muaj dab tsi tshwm sim tiag rau Phaj Ej. Thaum no Tsua thiaj tau muab Phaj Ej lub tsho uas Tsua nqa los puag nag hmo ntawd rau Phaj Ej. Thaum Phaj Ej muab los saib ua cas lub tsho Phaj Ej hnav nag hmo ntawd ntuag tag. Tsua tseem hais rau Phaj Ej no tias Tsua xav tias ntshe Phaj Ej no twb tuag lawm. Tsua thiaj rov qab nug tias muaj dab tsi tshwm sim tiag. Phaj Ej thiaj hais tias Phaj Ej no nco tsis tau dab tsi li lawm, zoo li nws npau suav lawm xwb. Phaj Ej thiaj hais tias lig lawm ces kom ob niag mus hauj lwm. Tab sis thaum no cov laib thiaj li tau tuaj nrhiav pom ob niag nyob ntawm no. Thaum no lawv thiaj tau muab Tsua ntes tau lawm, ho ib tug laib thiaj nyas txiav los tom Phaj Ej nrab qaum, muaj ib tug qws los ntaus Phaj Ej lub taub hau, ua rau thaum no Phaj Ej cia li hnov qab mus lawm. Thaum no cov laib thiaj tau muab Tsua thiab Phaj Ej ob niag ntes los kaw ntawm ib lub tsev uas txawv txawv kawg nkaus li. Thaum no tus thawj coj uas loj tshaj plaws ntawm pab laib ntawm no thiaj li tuaj tib tug khwv ntxhias tuaj txog ntawm no, nws thiaj li muab Tsua lub xov tooj los saib cov movie uas Tsua thaij tau. Tus thawj coj neeg phem no thiaj hais rau Tsua tias ua cas Tsua ho thaij. Tsua thiaj tau teb nws tias lam thaij xwb. Tus thawj coj laib no yuav muab Tsua lub xov tooj tsoo, ua rau Tsua ces quaj thov heev tiag tiag kom txhob muab tsoo. Txog thaum kawg huam nab laib thiaj tau muab Tsua lub xov tooj no tsoo. Tsua no qw nrov nrov, thaum no thiaj ua rau Phaj Ej tsim los. Tus thawj coj laib no thiaj tau hais rau nws cov tub txib hais tias kom npaj siab muab Phaj Ej thiab Tsua ob niag tua. Kuv cov FC es peb mam li npaj siab mus saib dua EP 4 tom ntej no.